Hai, ketemu lagi bersama aku Eli. Jadi di video kali ini aku bakalan sharing obat batuk untuk yang berdahak ataupun kering, yang ampuh ataupun mancur, menyembuhkan batuk kalian yang lama tidak kunjung sembuh. Jadi aku setiap batuk selalu pakai obat batuk ini. Sebenarnya ini tuh alternatif kedua setelah Itrabat. Biasanya aku pakai atau minum obat batuk Itrabat, tapi Itrabat itu jarang banget ataupun laris banget. Setiap aku beli pasti habis. Nanti aku kasih tahu di sini gambar Itrabatnya dan aku peroleh dari mana Itrabat itu. Beli dari toko obat orang Cina seharga 25.000. Tapi pas waktu aku beli di apotek jauh berbeda banget. Di apotek itu cuma 10.000. Makanya kalau aku batuk pasti belinya di apotek. Kenapa aku pilih obat ini? Karena kalau obat batuk yang lain itu formulanya lebih encer, jadi nggak lebih anget dan tidak menghilangkan rasa gatal pas lagi batuk di tenggorokan. Kalau yang Itrabat ini, dia itu langsung bisa menghilangkan gatal di tenggorokan, jadi batuknya bisa berhenti. Sekarang di apotek lagi habis, jadi aku pakai ini. Ini sama aja, satu produksi sama Itrabat, formulanya juga sama, nggak ada bedanya. Cuma yang bedanya itu kemasannya doang. Kalau formula atau sirupnya itu sama aja, rasanya sama aja, kekentalannya, semuanya pokoknya 100% sama kayak Itrabat. Biasanya aku minum sirup ini 3 kali sehari biar cepet sembuh. Jangan harus teratur kalau kalian pengen cepet sembuh. Ini cocok buat batuk berdahak ataupun kering. Ini aku kasih contoh atau sampelnya biar kalian gak penasaran, biar kalian lihat langsung. Formula si obat ini tuh bener-bener kental, jadi bikin tenggorokan yang lagi gatel pas batuk nggak berhenti-berhenti tuh langsung berhenti karena hangatnya si formula ini. Aku kasih lihat ya. Tuh. Jadi dia tuh kental banget, beda sama obat batuk yang lain. Tuh. Dia kental banget. Karena dia kental banget ini, dia itu hangat dan meresap banget di tenggorokan, jadi bikin nyaman pas diminum dan si rasa gatalnya itu langsung hilang. Aku sendiri sih kalau minum kayak gitu ya, aku nggak peres. Oke, segitu aja video dari aku dan semoga bermanfaat. Dan jangan lupa subscribe channel aku biar aku bisa sharing hal-hal yang bermanfaat buat kalian lagi. Dan see you, bye bye.